tini Vikram Joy Rupini. tini Rupini parang kami. Goi nama Dewa Prasad Rupini kami sung tini bhai mangka. From Ya abo sung sini bai sini sung khaimia job solo kuni subaso hamari abo bai se khlai dong. Jayanti Rupini. Abon bisingo chini must darkar tongo social distance no sung naragai cholina ni nangnai jesa pano khlai di samung khlai di but social distance naragai sung choli lainani kai tini job tolo korok ni khata hambai sung o jaga o tini berma nam hai khai sung tubui manka kai abono sung jotono birman ni jorao sung obo hai keno thamsa khai ya pisa lainani sung je prubo sung wan sulaini nangnai tini chini o jaga chini osisar tai chini oroni kamini okra sakra rok ni bising tui khai na obo distribute khaijaka obo hai ke belai hambai chini khoroksa sar ang bung mention khailia chini khoroksa sar ni mia rohmani rangbai no sung tini obo berma paitu bulayo sarno belai na hambai kai chini o jaga ni solantai PS ni osisar bahino sung o jaga jabini mani joratui khai Lokimuni Chakma. rikha Bijoy Kotat. belai na hambai Rakesh nono lam sogo Rotan Moni Rupini. job tolo kani subu subaino oi cerai no chocolate kisa bagir diba sab free to Rupini. bawa tini shop pai kasing baino sini takuk protap borok ni suba subaino bong ni